Bah, etto toman dol dol naj dega. Bana ekkena guri rengo sak dinei je sek guri do tumi. Tara najjan dol degei dei. Rajchandra Parattun ecche Dharma Singh Changma, tarare 100 tenga huji gojeye. Se loge aro Rajchandra Parattun ecche Komala Devi Changma, tarare 150 tenga Huti gojeye, mui Dipali Changma aro Reshmi Changmare hujuli gurim. Tara huji ani gojelo bajilitti. Se loge, se loge Rutimoy Chakma. Rutimoy Chakma, te tara dijonore 50 tenga huji gojeye. Ekka bor guri guri gojak dido na o. Thik age, patturu turu. Mui hujuli gurim Reshmi Chakma, Dipali Chakmare. Tara huji ani gojilo balitti. Bekkunore hojoli guri ekku bor guri ekku aja sabor. Bekkunore hojoli guri bor guri ekku aja sabor. Ikkunu ama mai ikko remix gittoi najibakki Aina Chakma ar ta group-o. Remix mane ami Hindi git, Ingreji git remix sunnei ikkunu ikko Changma remix gittoi najibakki Aina Chakma ar ta group-o. Te hejjar, hejjar lage. Gom lage na no lage? Jodi gom lage de oi, bej guri ekku aro ije gore. Aro sedok. Aro sedok. Sebo na no sebo ar? O thali patturu turu, Aina Changma a ta group-ore. Ikkunu bego puli mui ei je ser pollar Konnasara bamor agere gumedor je Biju Bam Committee torobottun iyot aji loye bek bap bhei ma bon lok gabujje gaburire committee torobottun o taliye patturu turu gojangor. Aja ragen ei bojor jingiri ami hoinangi git geye ar naj geye silpi lokkoi ecche bettubo ami por guribong. Najor sure, gidor sure, senekte bilinei ama Tripura rejjot ikko hoinangi git geye habil. Bekkune ami sini hobor pei, ta gidor sure amiyo homor pagei. Ikkunu sei ikko Tripura rejjot famous git geye habil Dangu Hiramai Changmare hujuli gurim, tar ikko git gei sunebar loi ama mai. Ama Konnasara bamor jidukkun ami gidor a naj geye hoj peye agi ami bekkune ta gitto sunibatte ami bojang guri darak guri senekte bilinei bekkuno torobottun mui Dangu Hiramai Changmare hujuli gorongor ama stage-ot eni ei tar mide mide roloi ama monani juri dibar lette. Thakke bor bor gurinei ikko rengo sa. Musician, please come on the stage. Patturu turu. Te tui Changma mo hocche bap bhei ma bonun henjan ago? Patturu turu de. Edekken judi mane hola butti judi mane hoj peye ama mor jat bhei degonge oi. Ikko git hi mane ajar bo git gele il noi de ai de. Elung ecche tui Changma, hotton git ga. Ijor gorom tomattun babe, suniba na no suniba? Thik ase, music. Disi na? Play goro bhai. Off oise ni? 1258 e dabao. Jodi mane na chole ar ki. Patturu turu. Ek gittun je gui jokke no sunong, hijekkun ma bonu. Gecche guri more hona, hene git sune do. Elo munu gangottun ecche tu Changma. Hojoli gorong babe ma bollo, ei gittun mor mon di suniba. Gojene dile bor bej guri. Ebong Bangla Changmagun ek guri. O tali hoj pana. Bane tore hone gojene. Uri mili dokuri. Hatte sani bane tore. Jokke sunung bor bor hijekkun, mui jokke naki gan. Monan huji onei hudu, jani mui aji jang. Hojoli telo babe ma bonun, uno no bebak re hije gosa. Ecche mui do git gaijjong, tui Changma Changma sagala. Edokken jodi hojpana thai de oi, etto 6ta mone hole 10ta baje de git gebar niya. Ta tumi mane hojpana dile kai git geye raji ago. Thik age? One, two, three, four. Purun siron hala pinnon ranga di. O sere sere gai tore. Ta putti urun, ador urun siron hala pinnon ranga di. Tui jokkene siyan hadi, bugot lone ejo jadi. Tui jokkene siyan hadi, bugot lone ejo jadi. Sorbot hene hi hor, are mudan bari. Sorbot hene hi hor, are mudan bari. O sere sere, kan to kai tore, baganot buji. Ta putti urun, ta urun pidon hala pidon ranga di. Begottun bej dol, Changma piron hadi. Sere sere, ami to gai tore, ta putti urun, ta tor urun piron hala piron na. O sere sere, ami to gai tore, uli baganot boji. Ta putti urun, ta tor urun piron hala piron ranga di. O sere sere, ami to gai tore, uli baganot boji. Ta putti urun, ta tor urun piron hala piron ranga di. Hene lager? Gelung joragi Changma damo. Degilei huji bade mahunonore, huji lager monanot. Lega guri adi eje. Jani. One, two, three, four. Hala gulon ranga hala. Lega guri huttu eje. Tumi jani. Hala gulon ranga hala. Lega guri adi eje. Konji rang babe ma bolo, bache thago more. Aro hakkon bache tele, gitu no sunene. Te age, edokke umu holat aro dol dol program age. Te mui hakke git sunem aro. Patturu turu, patturu turu, amar Gottal Tripura rejjor Poinangi Gittiye Habil, Hiramoy Chakma, patti, bekkuno idu mui hojoli gurim, bor guri ekku ado sabor. Patturu turu. Hendel lagilo. Amattun dol dol Poinangi git geye habil, najiye habil, ama Tripura rajyot ei najiye habil Antor Changma, teyo ta team-oloi lungi jeyegoi. Aste aste toma ma bekkani ei jebogoi. Sene tibinini toma, tumi ama loge somar budi diba. Se ajagan ami ragebong, amare bolabol diba. Ei bicchessen amar age, erpore ami ecche rettobo rong donge, gidor sure, mide mide roloi, homor pagei, tumi ama loge somar budi diba. Sene tibinini arekbar, ser pollar je Biju aba, ama Gonnasora agere gumedor, ser pollar Biju abar committee-r daijukkolor torobottun otaliya patturu turu, siddigol hojpana. Ikkunu ama mai. Ikkunu ama mai Boyosrattun ecche Thakon Chakma, te tar ekkan single, ekkan dance, ekkan nach degebogi. Banele more pagol, ei gitto loi, te ama mai ekkan nach degebogi. Boyosrattun ecche Thakon Changma. Patti birini, mui bekkuno sidu ekkan hujuli. Bor guri ekko rengo sa! Patturu turu. Se jare jukkoloi tebatte mui hujuli gurim, Japan parattun ecche Bikash Moni Changma ar tar group-ore. Music.